Hello guys, Desya ni katal blog lam sogo sabsa khatang ba khana kisa comment khaila guys. Ang nong no khatang su ka blog bo khaijali ani time ro kore ni bagai. Kita angke ko kisa beranya hini faizan or numang hana mo pojaga angke borok yang phatraga sekeri bisung ka burung sasa ke sung bisung ba hamna kisa ro res khai dongo. Yang ke serai rong bahalai tonglai guys. Bong nugui ang seani serai ni mane nuksiu. Ingke ang as vlogs kain malia jaga borong bang bagai lebala shu guys. Ingke tang ke sung baro haibaye ko traffic bang suka pura bebi bang suka. Tang se sari shu ma borok sai jaga. Tadi dong iko kisah rom polotara kisah berenya ni te foto bujana te butia garogo te jam rokhanya bagi sengor haliman. Sini debro makai kuskriya za khare mangsara. Ingke khare rong tang giru ani phone khoi pan talang nani ingke angas blog ro khaijali ang kita kisa film tong warbo kisa photo bujaga na guys rasbari na chung suka ki tangki ang college phai tong kha ki ko sini department no ko sini department no draw khayo na chung suka tips tong ang no frungjali guys so memang kalau frungai ingki yang upaya ku ki bang kita angki ang program thanga na kisa TTAADC IC TTAADC
puisa san le an thani puisa kere in sa ko me goto base sala phari ge chingam no tei no gan khana la ya ko moi o ko moi ano dan kho ba har di bai ko to no go kere ano dan kho ba har di ko moi o ko moi ano dan kho ba har di bai ko to no go kere bazar tha gae ben kang sa pai da bara khai ma nei sana bazar tha gae ben kang sa pai na bara khai ma nei sana agi ba pu so mania kong tong sari wo ango sana ni abo ko moi o ko moi ani sak sa mai ang le ma lai ne azo kok sa na ya na ko moi azo kok sa la ya na kapre khulo mon no ko sa sa ma na mon no ne gan tha ya ko mon no ne gan te ko mon no de ke khunai no hari jeng tabu baje koto amje khaikoro moi sangsare khaibani amoti khanjeng Pasai kotor moi somani tema somu bo songa sawai maleya moso hiyo mani tema somu bo nengle songa moi le belai no thoka tema somu bo nengle songa moi le belai no thoka sawai maleya moso hiyo mani basai kotor moi somani tema somu bo songa sawai maleya Now welcome the modern dance